Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Landireni kuno kunsanama Trading Center boma limeneli la Machinga komwe Profesa Arthur Peter Mutharika wabwera pano kuti ayeze ndi anthu awalimbikitsa kuti akavote pa 16 September 2025 ndiye mukhale nafe pamenepo. Kuno kwasonkhana anthu ambiri kwa basi mene mukuonera ndithu unyinji wa anthu uli pano kuti umulandire Profesa Arthur Peter Mutharika pano. Pempheni kuti mukhale pompo pamene tikati kupatsirani zomwe zikhale pano. Atati afika pano pansanama aziwa kuti kuno ndi kwawo kwachikwanje kuno. Amene amanyadira chikwanje chalamamba. TPP woye! Profesa Arthur Peter Mutharika woye! Profesa Gary Mutharika woye! Abraid Isaka woye! Asulemani woye! Abeni Piri woye! Amaganje woye! Bakudadu lero pano. Papitima. Wewe kwani jono gavana Bwana Daudi Chikwanje kuzidziwika. Jala mama jadani, jala mama. Amene ali oyang'anira NGC Red Azimai ku Deputy National Director of Women Mai Grace Kwebeta ndaonaso Mai Francisca Masamba pano timakunyadirani. Ndaonaso lero pafuta kwambiri tindira Director of Research pano ona masusule banda mene timango amvera mu video lero ndinawo pano. Ndaonaso Mai Kandeu nditi muyose ali join jala mama. Azimaya kuimba nyimbo imene itimango imbela mwaire se amene atale ndinawo pano mwaone live arandira dadi pano pansanama. Ameni wabera kuzatesa mavuto ya taifa Malawi kuzatesa njala. Profesa Arthur Mutharika tinaelele pati aduze mfundo ife tiaone Profesa Mutharika naoso aduone ndibemphe anthu ndisundo ndipereke mpata pang'ono kuti tiaone bwino Profesa Peter Mutharika komanso Profesa Gary Mutharika alipo pano lero.
ndalama inakusowani atati anthu wa chimwemwechi akusowa chonena anakusowani kwambiri. Ndapasona pa Sulemani apitirize ndiwo kwambiri. Chala mwamba aliyese amene akuwalandira atati pano. Chala mwamba Sanama woye! Atati woye! TPP woye! Daudi Chikwanje woye! Ife tonse woye! Mwasunga nthawi atati Excellency amene mutakhale president pa 17 pano tikakulumbirisani ku stadium pa 17 atati. Izi sizo chitaso kukambirana atati, ziko lalankhula atati, akati ziko ndendi anthu awali apawa amene akuti pa 16 akavotera atati ayimike chala mmwamba. Mukuona atati, mukuona TPP woye! Kwa nthawi ino mundilole ndipeleke kwa landlord atati 1 minute. We need a honorable Daudi Chikwanje kuti akulandireni pano 1 minute atati. Chala mmwamba atati woye! Mpulumusi woye! Karupa woye! Chisenemesi woye! Mudu wakulu woye! Atati kuno ndiye kwawo kwa mwana wanu amene ali regional governor wa Eastern Region. Pamuzi pawo ndiye pano. Bana ndi manena nthawi zonse tikamakambirana kuti anthu awa safuna china chilichonse, safuna simenti koma akufuna chimanga bwana. Bana sana inu mmandiuza kuti tikangosankhidwa tsiku lolumbiritsidwa lisanakwane ndilamula kuti chimanga chiyambe kugawidwa. TPP woye! Bwana dziko lino lawola. Dziko lino anthu otonse tagwera muzenje. Palibe chimene chikuyenda. Malawi uja wasanduka palibe. Chifukwa choti simenti palibe. Shuga palibe. Chimanga palibe. Adimaki palibe. Mafuta palibe. Malawi wokoma uja lero wasanduka palibe. TPP woye! Ndiye ndisauta ileni bwana nthawi kuno kuli region yanga ino kipeza mavoti kuposa region yonse Malawi muno. TPP woye! TPP woye! Kodi tikuthamanga bwana, tikuthamangira tasani mama atatu ndipeleke kwa Chala mwamba TPP woye! TPP woye! Akulu kemu ni chimanga eti? Kemu ni chani? Ndiye tisakaponyesa pa 16 tamvesera ni 1 minute ukaona bo Ben Pili mmene tikachitire pochosa chikangawa. Chala mwamba TPP woye! Tufuna atata abwere si choncho. Koma kuti alowe mboma tifunika tikavote. Komanso tikavote bwino. Ndiye tionetsane apa eti tisanapite apa. Kaya ogula anabwera kudzagula chofotera, kaya chofotera chinasowa, ife tonse maina athu ali ku center tisapite kumene tinalembetsera. TPP woye! Chachiwiri tikakapita kovota pamene pali makandidate athu ma president onse malo ake ochongera ndi ang'ono achikangawa pangadala cholinga choti voti yanu ikakagunda pena azinena kuti voti sitiwerenga mulola. Ndiye ndikupempheni kuti mukangoyang'ana pamene pali chimanga pali ndani?
ndiye mbokosimo tikangoti chani? Tikangoti chani? Koma chochongacho chikaoneke ngati pamenepa chisakatuluke mbokosi eti amene timadinda tikangotiso chani? Inki tisakatenge yambiri, chifukwa tikatenga yambiri ikapita kwina kusaka werenganso. DPP woye! Chomaliza wina asakunamizeni kuti ineyo ndi wakuno kuvotera chipani chilichonse kupatula DPP ndi chimozimozi kuvotera Malawi Congress Party. Mulola? Zikomo kwambiri bwana. Chala mwamba amene akufuna kumva mawu atatemike chala mwamba. DPP woye! Mkango Banguleti! Bwana vipi mutizusirako His Excellency the President of the Republic of Malawi come 16 September. Zikomo kwambiri. DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Mai Gertrude Mutharika woye! Ife tonse woye! Bwana ndimakuza nthawi ijayi kuti kuno ku Eastern Region mulibe wopikisana naye, ndinu nokha basi. DPP woye! Namtindi amene ali pasana mapano ndi umboni wosindikizira kuti kuno anthu akuno sakufunanso munthu wina koma ino adadi. Anthu awa anayiwala kuti kodi feteleza amaoneka bwanji. Anthu awa akhalira kudya mapira. Bwana kuiba kwa sima ya mapira, vuto la sima ya mapira umati ukadya lero umazalezera nkucha. DPP woye! Anthu atopa kudya mapira kuno akufuna kuti abwererezo kudya chimanga, andi yankho lake ndi adadi. DPP woye! Adadi anthuwa akuyembekeza kuti mwayankhule ndinu, amve mawu anu, ndipo akhale achikhulupiriro ndi chiyembekezo. DPP woye! Machine, I own the machine, I got the machine, Jihad the machine, Genius the machine, I win that God. You wait, 1, I got him the one, Jihad of the one, DPP woye! DPP woye! DPP woye! DPP woye! Msanama woye! Msanama woye! Chikwanje woye! Chikwanje woye! Dosoye! Mori onse? Muri kwanji? Ile nimero kwambiri. Assalamu alaikum. Ine ndo sanga kwambiri. Mukumbuka nthawi janabwera pano usiku ndichimanga ngakhale kunali usiku ndimaona nkhope zanu zosanga kwambiri, ndipo ndinanyadira kwambiri ndikuti zikomo kwambiri. Ine ndikusimikiza kuti kuyambira pa 16 muzasangala kwambiri. Iwoye chifukwa pa 60 tikuchosa boma wolephera ili, boma kubawa corruption, boma itarig my election, tibwese boma limene anthu akulifuna.
Everywhere. John, remember nonsense. Mukaya ready. What about 16? Aliyense akavote. Mupile kumuzi, mukapela le kumuzi, mukaoze achikulile, kaeno vutika, mwatanze kuba 16, muzatenge ukavota. Chifukwa ife tifa tiwine koyamba. Chitedwa kwa chiwili, atibera. Aingia zosiasa na atibera, hapa sena ndalama, chan. Choncho tigwizane kuti tonse aliyense akavote first time. Tamra zimenezo, eh? Gibi moye. Chifukwa ine, nchiri wanga ndio savuta, ai. Nchiri wanga ndabula kwa kuti ndipunguse ziko ino pasi. Gibi moye. Kupungusa ziko ino, chwa ziko lino lipa moto, lipa kipinjo, lipa mavuto, anthu akuvutika, anthu kumadya chitedze, anthu kumadya nyika, anthu kumadya madeya, zimenezo zinachitike muno Malawi ayi tilipoye. Ndiye zonse zikuti ife kuti pa 6 zonse zithe tiyambe Malawi watsopano. Tilipoye. Choncho ine ndiokonzeka kuyamba Malawi watsopano. Malawi okomera anthu onse kutokera kunsanje kubula kuchitipa kola mtya nchini. Malawi okomera mitundu yonse osati mtundu umozi, dera limozi, kapena mpingo umozi ayi. Tifuna Malawi kuti mtundu uliwonse munthu aliyense akhale ndi mwayi opeza ntchito, opeza bizinesi, mosasankhidwa kuti mtundu wakuwakudai. Tilipi oye. Monga amene timachitira ife tili mu government. Sinayi kusankha ife. Timanima munthu aliyense kawakalonga, kawakagoliati, kawakuti nchinji. Timanima munthu aliyense as long as I my qualifications. Tilipi oye. Choncho tibwere ku Malawi ameneyo. Ife tabweranso ndi manifesto yatsopano imene takubweresani ndi 90 pages, mukapeza mwayi mukailenge, muchizungu, muchichewa, komanso muchitumbuka. Buku limeneli takubwera ndi zosiyana zimene tifa tikuchitireni. Monga kuti masukulu, tifa kuti masukulu onse akhale aulere. Tilipoye. Komanso tifuna mphamvu za boma zichoke kulilongwe zipite m'madera madisi. Kuti disi yonse Kalimasika district ikhale ndi budget yawo 5 billion kwacha. Budget yawo kafa kumanga sukulu kuno, kakumanga nsewu, kafa kumachi chonse, iwo agwizane amange adewe ntchito anthu akuno kuti apeze mwayi wonse ogwira ntchito kuno. Zimenezo ndi plan yathu pachizungu amati decentralization. The plan yathu ndi imeneyo kuti tifuna boma lipite kwa anthu osati anthu kupita kwa boma. Tamvula zimenezo tichita zimenezo, koma kuti zonse zichitike mwadanira kuti kufuna kuti tigwirizane, tonse tigwirizane
tikavote osatoba ya takuza kakozizira kakotenta 6 o'clock zukani basi at 6 o'clock zukani basi kamanika nkute kutia nkute unyama meno kuli mukaje for lunch basi mpaka kamanika kazuka wonse wakusha 4 o'clock mpaka murasanka chimanga 4 chimanga 4 the DBP chimanga 4 the adad tambula zimezo choncho ambuya udaiseni dukula kutai tizabuya nso zake zakuno basoko koma ambuya udaiseni nonse ziko kwambi mdandaine da former first lady Machibaye choncho tulizima kwambi mupitize Chibaye Chimenechi ziko nonse ziko nonse. Usaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.